Amashomero ga government agahibwe entebe garo munyakashambya rwamujojo mushanga hamwe na nagandi twashanga amashomero ago enrollment kutemba mnonga abwa performance tukashanga ngo abana binji nushanga akateba customer abana mukaga umwezi zirata yicikire no kwandika kurema byo kutwarangiza icyo twareba ngo necessary ahariyo sentence twineho kubagurira yo seats nazo tuzikumara ishomero ndaza kutwara entebe kurigera abana bitwashangira yo monitoring so ruya nyenda kusiba kandi tucocunga numucumanya imwe bahe teachers tubahire ibintu byingi photocopiers za computer amabati mbwene ibe bintu tukubaha kugira ngo ntubakunda ntubaha ahabwe mikorere yanyu. Abantu bagira ngo nga division ya Sheema Central nabaza kugumiza muno bahwera amashomero na no gukora project sezero kutahiza division ange hato muntu ekikumutwara Kampala ninga mbarra kiryo muri Sheema kiryo mashomero gitu nebindi okurigirira okutwetenga ngo tuyambe abantu bitu baburijo obuhereza buzeho hansi abantu barebe ekigenderwa kitu kuba ngabakozi babo nikiya. Sheema Central Division niyo division yonko muri municipality ya Sheema abagerizeho kwera amashomero ga government umwaka hagundi. Iki ni kintu kihango munonga aha kushoma kw'abana aha bukoba abana okwikaje nkitandikira na mukusitama abana bambasitama kurungi ncumanyisa mubiza kuhandikaje okuhandikaje nkubayamba bahikaje nebigezo byabo mukanu y'abana mukanuya abana maramutye umakura gandi umunyishengera rukwendero ramboro rwe umucanga cha Sheema nosi ashabire abantu ukurugo mukahehe bakakwatanisa nawe ati akabashakira abantu ngutine mugasho abantu no mukayikuru wazati nyine waka atsi imwe myaka ni mugenza ki emyaka ni mufaki nayo bantu nyewe nyine waka ogwa hamze kwa kuza kugumizamo arukuhagira okwimusya amashomero obwarugahebyo kukozesa ubwegese kandi nyina amasuko kugira ngo ubwo muganda gore nohereza ishomero rya Rwicumu no rangizo misho ahabwe ntunguka kana no kusoma kw'abana webare abana bozo batsisikeire munonga ntubahiga bazire amesho mutagaye abana babozo mugate nahabana babishike abana mutagata hamunonga habishike bonka bitumurebe nabo amakuru agagasha kwa Sheikh Abdulatif.